Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar-euq garkawv mae. Mirnan aqdui-euq ghawrmawr heu-euq arlawv smq lawv baw-eu garkawv yagaq-euq ma. Nuima, saflar hawr-eu ghawrmawr mawrdo heu smr jeq aqdui ghovshaw nyani, Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, iqnan-aq, saflar-euq garkawv mae. Saflar-euq garkawv maeqnaeq ma. Saflar laer aer-eu-aq, saflar-aq, shir-eu maqbaw ni daefluf-eu mae. Teubaqda nae, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, ghawrmawr heu shirbyov-euq khawf, tiqnan keuvlar ngae, saflar-euq ghawrmawr yawshuif parya ghofdaef lar-eu mae. Shiqshaq jir ghawrmawr mawrdo baw-eu lof-aer, saflar-euq ghawrmawr mawrdo khawf baw mae. Iqnan aqdui daefluf-eu mawrdo heudeuq-aq, iqbax baqdanae yashir-eu mae. Shir-eu aryoeq naef Saqdaq nae aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer safbanr anr taq-euq mae. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq shir-eu jeq lafkhoer nae maqcaev buq nya-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 44, yawhuiq 15 yawnyir 44-anr hawsher, duqpanq-eu ghawrmawr-aq, shiqshaq jir taef mae. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, saflar-euq ghawrmawr mae. Shir-eu maqpar baw mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw nar, saflar-euq ghawrmawr khawf baw taef-a. Teubaqda nae, aqdui-euq daef-eu saflar ghawrmawr yawshuif maqshir maqnar-eu ghawrmawr yawshuif mq khoertav Miqyaer aqyawf naeq-aer bijawr larni, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq mae laer Miqyaer-euq yawsanr aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nuisar of-eu Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yajawr mae. Aerkhawf, daefngae nae maqjan-euq tsawrhaq tiqjeq noeqtmq khar maqya-aer yaguv mae. Mqmaq maqbyav yarzir shaqdui-euq maqbaw-aer, daqoq miqdzaq lanma-anr yashaq-ir mae. Teumirnae, nawr daefngae nae tserdov nyani, Miqyaer aqdui-anr noeqshiq noeqmawr noeqdov nyani, noeqcaev nyani, yasiq nuisiq biftaq-euq mae. Jan nar, nawq-euq gharduq muiq-awr, maqjan nar, nawq-euq gharduq doer-eu jeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 104 yawnyir 29, 104 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer narkhan ciqpyawr ngae, aqyawfmaf guv-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq shaqghawr kanq yurkhof ngae, aqyawfmaf shircaev-awr, mirtsaq yur-awr, aqyawfmaf-anr bae-eu lof-aer, mirtsaq parya pyeuf-ir-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq khoerghaq shiqshaq jir paw luq-ir ser-ir ni Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan ngae nan Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr kakhof taef-a. Nawr maqjan-eu jeq, tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr lafkhoer maqyif-aer, Miqyaer-euq baoq lafkhoer yif ni, ngar dawq ngaeq-eu maqaer, dawqmaeq maeq-eu maqaer, yasiq tsawrganr-anr ghoeghoe-aer murgeuf-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr ma laer panmaeq naeq-awr, aqyawf-euq baoq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr nawmaf-anr yaerkhof taq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Tsawrhaqzaq deuq-aq, armaf-anr lavpyav-eu mae. Aqyawfmaf-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer maqjawr-eu mirnae, shiqshaq jir paw taef-aer tafler-eu mae. Ngar yawrgaq-euq zaqdeuq-or, nawmaf muiqdui shawr duidui-eu jan-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq sharshar-aer jawr-awq. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-iq-awq. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaq-eu jeq-anr dawqdawq-aer jawr-awq. Yawmuiq-aer maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer cawba naeq-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq yabuq-ir ni miqdzaq lafkhoer gheudov naeq-awq. Khoeruqtaf, guv-eu nuima maqanr-aer, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, shiqshaq jir-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawjawf laef-eu maeqtsoeq-anr bi-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima huiq-eu tsawrhaq-euq maeqnan-aq, yawcawv jeq caw-awr, janrghae-eu deuq-euq maeqnan-aq, daqga-eu jeq tae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq cirkhmq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr keuq haw-awr, tiqjeq-iq yaftaq-euq maqbaw-a. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 20 khawr 35, yawhuiq 16 yawnyir 20 khawr-eu 35-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Miqyaer Morseq khawr-euq Aqlawq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teudeuq naeq-aer maqyawf caw ni narkhan paw jiv khof-awq. Ngar aqyawfmaf-anr tiqpov taef-aer lavcawv naeq ma laer aerngae, Morseq khawr-eu Aqlawq myavpyawq mirtsa tuvni awv byav-awr, Miqyaer-or, nawr-aq, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mr-euq baqdanae, tsawrhaq armaf armur dawqtawvluf-anr nawr nuima paer te lor laer aerngae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Kawrlav daqtaq hawr-eu Aqbirlamq aqha smr ghaq-euq saeqghawv dawqpae maqjawr ni caev-awq laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq sheuq-awr, daqtaq hawr-eu Aqbirlamq jawrgar ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Khaqyo tsawrhaq deuq-euq saeqghawv dawqpae maqir ni yawtaw yawf-awr, aqyawfmaf-anr khartaf-eu jeq-anr maqtoeqciv ni jawr-awq. Aqyawfmaf-euq iqbax baqdanae aqyawfmaf-anr lavluf lavsher naeq ngae, nawmaf-anr khawf yawlar nmr laer aernaeq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kawrlav daqtaq Aqbirlamq aqha smr ghaq-euq saeqghawv dawqpae tiq ghaq-iq maqjawr ni yawtaw jawr-awr hawluf ngae, daqtaq hawr-eu Aqbirlamq aqnyaf dovle-awr, aqyawfnyaf-euq saeqghawv ghovkhaeq-anr miqshawr yoyaq-aer yawf le-euq mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Gar heudeuq-anr ngar mrmawf-eu mirnae mr-eu maqngeur. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr pyaeqghae lef naeqlaf-awr bimr naeqlaf-eu garkawv nawmaf heulof-aer yasiq taef-a. Tsawrhaq heudeuq-anr Miqyaer nae khaeqnaeq-awr bishir-euq maqngeurni, aqcawq khaqshir-eu lof-aer taef-aer shirlawq nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-eu maqngeur-a. Aerkhawf, tiqjawr-iq maqya mawr haw, tiqjawr-iq maqya gaq haw-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer mr-eu lafkhoer aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf kharjav-eu jeq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer shir-eu mirkhanq-anr gakeuv-ir ni, mirtsaq cawqpav lar-awr aqyawfmaf-anr myanr-anr-euq law nar, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae-euq mae laer nawmaf yasiq taef-a laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq luf ngae, aernaeq ghaq-euq maqdan ni, daqtaq hawr-eu Aqbirlamq jawrgar mirtsaq cawqpav lar-awr, aqyawfnyaf hawr-eu aqyawfnyaf-euq miqsawr yaq dawqtawvluf, myawq dawqtawvluf, kawrlav-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq hawr-eu, aqyawfmaf kharjav-eu aqyawfmaf-euq myawq dawqtawvluf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mirtsaq cawqpav lar-awr, mirtsaq nae myanr-anr jir shaw-euq mae. Shir-eu mirkhanq-anr yawdaef-aer gar-anr jir-euq mae. Aqyawfmaf gar-anr-ir luf ngae, mirtsaq cawqpav-euq parbi cawqtawf ler-awr, aqyawfmaf byov-ir jir shaw-euq mae. Aqyawfmaf gar-anr-ir luf ngae, gurgur-aer ngoerngoer-aer gar-anr-ir luf-eu tersar-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yagaq ngae, caev-awq de, caev-awq de, mirtsaq cawqpav lar-awr, aqduimaf-anr khawf bimyanr anr nmr de laer gurgur-aer caev-eu mae. Khoerngae, yawsaw jeq lawrluf-eu tsawrhaq 250 ghaq jawrgar, Sanqpaq Miqyaer miqdzaq pyaeq ghae lef-awr nae bipuiv saef jir-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tiqjeq-iq maqmr yaf nya-a. Sanqpaq Miqyaer maqmawr gar tiqjeq maqmr yaf nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsirkhmq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr keuq haw-awr, tiqjeq-iq yaftaq nya-eu maqbaw-a. Aqdui aqjox-aer daefluf-eu yawmuiq jeq mrmr-aer daefluf-eu ngar la? Maqngeur nar, mrlaeq mrlaeq-aer daefluf-eu ngar la laer aqyawf mawrjir siqjir-awr janrnaeq-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq yaqbaw aqda deuq khawf, aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf ngae, aqdui tiqjeq-iq maqlaeq gar janrnaeq laf-euq maqngeur-a. Mrlaeq-eu baqdanae parlarni diq gar yadaq-eu ma. Aerkhawf, aqdui aqdui-euq yaqbaw aqda-anr yawzeu baw-eu ma. Teulof-aer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr, aqdui arnavni yawzeu baw paq-aer ghae-eu nga. Daqtaq hawr-eu kawrlav Aqbirlamq, Morseq aer-eu dawq-anr hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, yawzeu maqbaw-aer daef-eu baqdanae, Miqyaer nuima paer-awr khaeqnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Mirtsaq cawqpav lar-awr yawdaef-aer, mir-ov khanq-anr bimyuf anr byov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr, baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser tavdui dui-eu mirnae, nuima hawr-eu saflar tsmrler gar keuvni maqaer, yoeqtsuif yoeqlaf tsmrler gar keuvni maqaer, ceufpav dovghae nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr nuisar bi of lar nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-eu Miqyaer, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bimuiq bi shawrlar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae, aqdui-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, iqbax taqhar maqya ni Miqyaer bosav laf luf mae. Teubaqda nae, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 7, yawhuiq 26 yawnyir 7 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer tsawrmuiq deuq gharduq garma sarlaevni shardanr-awr, jurcuini lavsav naeqlaf-eu mae. Ngamaf nawq-euq nuikhanr-anr pov-awr, ngamaf nawq-anr noeqtmq-eu ma. Ngamaf nuikhanr shirduq nawr mae. Uqcif mirlan-aer ngar nawq-anr noeq-eu ma. Nawr mirtsaq-anr yarkhaq dar ngae, mirtsaqzaq deuq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya taef-a. Miqyaer-aq, maqtsaq maqdawr deuq-anr ghawqshaq gaq khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maqnoeq pov maqnoeq par-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqpov-a. Yawtsaq yawdawr mirkhanq heu-euq lafkhoer, mirkhanqzaq deuq yawlaeq mrlaeq-awr, aqyawfmaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqmawr nya laer aer-eu mae. Miqyaer mq-anr bae-awr sheu taw-euq mae. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq baekuf naeq-awr pyaeqbyan taq-euq mae. Mir khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ya-awr, saf ghawr nyani aqyawf baetaq-euq mae. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav-anr heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar nawq-anr kur-awr, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr jeq javlarni, ngar nawq-anr baoq biftaq ghaq-eu ma. Tsawrjeuq dawqtawvluf nawq-anr ghoe-eu lafkhoer ngar sarjax dzaqtaq-euq ma. Ngar nawq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawshaef bibyan ma. Nawr myavbaef-anr myavnuiv bidan lar-awr, yawyanr lafkhoer pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr nawr puirpyaeq naeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr ngar maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqof. Ngaq nae ngaeqtaq aertaq-euq jeq iqnan byanlar-awr, aqkar ya pyeuflar-eu jeq khawf, nymq-mr maqpyeuf lar minav-aer nae ngar nawq-anr aertaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mirkhanq khoertav pyeuflar luf-eu heujeq dawqtawvluf, nymq-mr nae noeqdov-awr, nymq-mr pyeuflar-eu maqngeur-a. Maqpyeuflar maqkeuvlar minav-aer nae, Miqyaer nae noeqcaev aercaev taq jir-euq lafkhoer-anr pyeuflar parlar-awr keuvle-eu taefmae. Teubaqda nae, iqnan aqdui zanqler khar maqya-a. Nawr zanqler duq jav nar, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif-anr guir-awr, shaqshawr haw, shaqshawr-awr dzawgeuf haw. Tiqjeq-iq maqsiq nya-eu lawrkiq zaqdeuq noeqshaq-awr khanqlanr luf-eu lof-aer, Kalizaq deuq taqyanq ler. Nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer nae aertaq-euq gar-anr haw-awr zifdan ni jan-awq. Aqjeq pyeuflar hawr khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu lafkhoer nuima yif-awq. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 24, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq yatanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dawqma sarjax khoerdeuq-anr yataq-euq mirnae, aqdui-euq ghawrmawr khawr-eu nuima-anr bijawf lar nya-eu yawqjeq navluf-anr tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq bibyan lar-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Aqdir aqmar yawmuiq yawshawr khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui-euq lafkhoer arlawr armyav lan anr taq, arlawr smq lan anr-eu mae. Nuima saflar hawr-eu mawrdo mae. Nuima lafkhoer nuinoeq nuidur nuikhanr nuicaev nuilov hawr-eu yasiq nuisiq anr-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer lof-aer dur-awr, Miqyaer lof-aer tsawrhaqzaq deuq khawf noeqcaev mrcaev nya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer navni nmr-aq maqkeuv-ar. Aerkhawf, ja ja ni tsaqtsaq ni Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yasiq nuisiq baqdanae Miqyaer-anr noeqmawr-awr, noeqjan-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, daef-eu saflar yanya ni pov nya mae. Daef-eu saflar laer aer-eu daef-eu saflar-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq mae. Miqyaer-euq daef-eu jeq tsawrhaqzaq-anr dawv anr-awr bidaef naeqlaf-eu mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq arghaer shaevdzeuf-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui-euq mawrdo-aq, shiqshaq jir-euq mawrdo mae. Shiqshaq jir-euq mawrdo baw-eu lof-aer, saflar-euq ghawrmawr khawf baw mae. Tiqnan keuvlar ngae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar ghawrmawr yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.